Tegu on neljatoalise, täiesti mereäärse korteriga Noblessneri kvartalis. Korter oli täiesti tuttuus ja valmis, kui klient minu poole pöördus. Ja esimese asjana sisearhitektina ja sellise planeeringu friigina oli mul vaja siis see korter teha mereäärse lukskorteri vääriliseks. Ehk siis, kui rääkida planeeringust, siis nagu ikka siuke traditsiooniline korter, kus on näidatud kapid ja köök ja diivan, midagi valesti ja midagi hullu siin ei olnud, aga samas kui silmas pidada, et korter on tõesti absoluutselt eksklusiivne merest 20 meetri kaugusel, siis see nõudis ka sellist eksklusiivset ruumilahendust, mis siiski on oluliselt erinev kui lihtsalt hea planeering või funksionaalne tavapärane planeering. Põhiline, mis korteri siis eksklusiivseks teeb, on loomulikult avarus, mida siin siiski oli, aga kindlasti eksklusiivne köök. Kui on juba tegu avatud köögiga, siis me ei saa isegi mõelda mitte, et me paneme sinna ruumi tavapärase nurga köögi söögilauaga, mis on siis seal, kuhu ta just mahub, nii nagu see väikese ruutmeetri pinnaga ruumides paraku on. Ja see oli nagu esmane teha köök ägedaks. Ja see tõttu siis väga väikeste seina muudatustega sai siis köök teha tõeliselt atraktiivseks. Selles korteris on muudatusi näiliselt tehtud väga vähe, et siin võiks rääkida võib-olla 2 meetrist seinte lõhkumisest, aga isegi selle väga väikese muudatusega sellised põhilised ruumid on tohutult palju saanud täiesti teise ilme. Kamin, mis sai siis ehitatud esikukappi ja see oli võimalik eeskätt see tõttu, et ühest toast sai tehtud garderoob. Et esikukappi pind vähenes sellest oluliselt, aga vajadus riiete paigutamiseks ja asjad ära paigutamiseks siis sai kaetud nii-öelda teise ruumi kasutusele võtmisega. Ja järgmiseks muudatuseks on master vannituba, sai jälle lõhutud sein, jälle eesmärgiga rõhutades merevaadet, et ka vannitoast oleks võimalik merele vaadata. Master vannituba on lükkand uksega, see on võimalik tänu sellele, et siin on ka teine vannituba, et kindlasti lükkand uks on vähem helikindel kui tavauks ja tänu siis suurele peeglile, see peegeldab merevaadet plus siis tuš, kust on võimalik merele vaadata. Et, ja kogu värvi lahendus siis ei saanud teha vannituba suuremaks, aga küll me saime teda siduda nii-öelda magamistoaga, et kogu see värvi lahendus on väga tervik ja lükkand uks on tegelikult mõeldud lahtisena igapäevaselt olema, et vannitomööbel, magamistomööbel, plaadid, siseviimistlusmaterjalid, et need on kõik ühesugused. Ja jällegi likvideerisime magamistoast kapi seina ja tänu siis eraldi tuppa tehtud garderoobile ei ole ka vaja magamistuppa panna kappe ja panipaiku. Mingil määral need on sinna seina sisse nii-öelda süvistatud riiulid ja sahtlid esmaasjade jaoks, aga põhiriided siis ikkagi käivad teises ruumis. Ja need ongi need nii-öelda seinte muudatused ja materjalide puhul siis oli siin mahagonits põrandad ja uksed, mille me ka ringi vahetasime. Et see on merevaatega korter ja siin ei saagi nagu mõelda, et ka see sisu oleks jõulisem või atraktiivsem või detailide rohkem kui see, mis väljas paistab, et siis ei ole nagu sellel korteri investeeringul või ostul väga mõtet. Ja et seda avarust ja suursugust ja isegi seda tühjust rõhutada, siis kogu korter on valge keraamise plaadiga, 1,20 × 1,20 m plaat, minimaalse vuugiga, selline valge betoonilaadne ja see põrand siis läbib kõiki tube plus vannitoad, plus vannitoa seinad ja ka magamistoa sein on sama plaadiga ja see on nüüd täiesti unikaalne ja erakordne plaat, millel on 5 erinevat tekstuuri, mis on ka magamistoa
voodi seinas. Eemalt ei paista, nagu ei saa ka aru, mis seal seinas on, aga tegelikult on ta tohutult peen ja maitsekas ja eriline. Sellise olematu mustriga, et kigatsel light plaat ja tal ongi iseloomulik see, et tal ei ole mingit printi ega imitatsiooni, et ta lihtsalt on oma siukse struktuuriga hästi naturaalne. Ja ta ei pretendeeri nagu sellele keraamilisele plaadile, et vaatad, et oi, keraamine plaat põrandale, pigem vaatad, et mingi materjal. Pigem võib-olla vuukidega naturaalne betoon või midagi sellist, aga noh, erinevalt betoonis siis tohutult vastupidav ja ei ima mitte ühtegi ainet endasse nii edasi. Et ka praktilises kasutuses olen siin kliendiga suhelnud, et on väga rahul ja loomulikult on plaat korteris, eriti korteris ja ka majades noh, küllaltki harva esinev nähtus, aga samas nii palju kui mina oma praktikas olen seda kasutanud, on kliendid nagu ülimalt rahul plaaditud põrandaga. Et ta praktiline väärtus on tohutu, et teda on kerge puhastada, ei pea muretsema, et tekivad kuskil spoonitud põranda käigu teed. Ja ta kestab on ka 10 aasta pärast sama, mis ta täna on, nii et selles mõttes ei ole siin olnud kurtmist, et ta on külm või kõle, et seda ma tõesti ei ole kuulnud, et kliendid nii ütleks. Edasi minna valguslahenduse juurde, siis selle korteri näitel hubasust ei loo mitte värvid või asjad ruumis, vaid siin võiks tõeliselt öelda, et selle hubasuse loob valgus. Et siin on tehtud eriline valguslahendus. See ei ole mitte tark kodu, vaid see on intelligentne valgustus. Seda kõik on võimalik väga lihtsa äppiga telefonil juhtida, aga ei pea loomulikult, on ka lülitid olemas. Iga valgust juures on sensor, et sa ei pea valgustit lülitama. See on eriti mugav, kui on pikad koridorid või peres lapsi palju või üldse on erinevaid valgussüsteeme, et väga tihti juhtub see, et lüliteid on seinas nii palju, et keegi ei suuda meeles pidada, millist valgustit lülitab. Et selles mõttes on sensor täiesti asendamatu. Ja selles korteris on valgus reguleeritud selliselt, et hommik on külmavalgusega ja õhtu on siis soojavalgusega. Et see valgus automaatselt ise muudab oma tooni. Seda saab reguleerida. Külm valgus päeval on täiesti erakordne. Ta ei väsita, ta teeb sind erksamaks, et see vastu soe valgus, siis, mis on nagu kubane ja teeb inimest lojumaks ja valmistab ette siis öiseks magamiseks. Et tegelikult see on, võiks öelda, et see valgus elab sinuga koos. Ta võib tunduda alguses nagu keeruline või arusaamatu, et miks nii palju trikitamist me kõik oleme ju harjunud, et paneme tule põlema, kustutame ära, aga samas kui mõelda, et sa istud diivanil ja noh, näiteks tahad oma valgust reguleerida telefonist ja lihtsalt liigutad oma sõrme üles alla, nii nagu enamus asju täna käib ja selle peab ära harjuda, siis on see ääretult mugav. Mina nimetaks seda lausa tervislikuks eluviisiks sombusel ajal, nagu meil siin on, tekitab tohutult hea enesetunde. Valgus paistab lakke ja siis laes peegeldab alla ja ta on timmerdatav, ehk siis hämardatav ja ei teki siin nagu küsimust, et valgus silma paistab. Et valgusti puhul noh, ongi kindlasti kõige tähtsam see, et ruum on valgustatud, mitte see valgusti mingil moel räigelt silmi pimestaks. Ja samas on see köögi valgusti mikroprismaatilise hajutiga, mis murrab seda valguskiirt ja see valgus mingil moel ei riiva silma või ei pimesta. Ja sellel samal valgustil on siis võimalus, siis kas valgus näitab ainult alla või näitab ka üles ja alla, et igal juhul diivanil istudes ei ole seda ohtu, et sa oled sunnitud silmi kissitama või siis nägema seda köögi kohal olevat valgustit. Et antud juhul siis valgusti kehand on diskreetne, et ta pigem nagu täiendab seda mööblit või ta on osa sellest ruumi
sisearhitektuurse kontseptsiooni tervikust, et ta mingil juhul ei eristu, mis loomulikult valgusti võib olla üks disaini element ruumis, selle kohta ei ole midagi halba öelda, aga kindlasti disaini element ei tohiks olla räige, et ma paned selle põlema ja ta rikub, võiks öelda, rikub ära kogu disaini. Seda me näeme väga tihti ja kui tal on ka vale valgusallikas, et see võib ära rikkuda nii ruumi värvid kui ka rääkimata siis enesetunde. Kuna ta on avatud ruumis, kindlasti on eesmärk, et ta oleks nii vähe köögilik kui üldse võimalik ja et ta tunduks nagu suur avar ja äge. Loomulikult funksionaalne, köök peab olema funksionaalne. See on nagu köögi põhjus üldse olla. See tõttu siis, kuna kogu korter on ikkagi selline valge, siis sai köögi kappi, sai tuua puidu tooni, see oli naturaalne, nimetame seda biskviidi tooniks, et ta ei ole päris selline kollane tamm ja terve korter on siis selle sama materjaliga tehtud nii vannituba, esik kui ka magamistuba. Ja et anda köögile avarust, siis kommunikatsioonikast, mis oli siis kõrgete kappide kõrval, on ka kaetud spoontahvlitega, mis siis muidugi on dekoratsiooniks, mitte mingit muud funksiooni nad ei oma. Ja kõrges kapireas on pocket uks, mis on täna väga moodne ja populaarne ja väga hästi töötab. Ja selle pocket ukse funksioon on siis varjata kodumasinaid ja nipet-näpet, mis siis tavaliselt seisab leti peal, aga avatud köögis võiks see let olla siis võrdlemisi tühi. Aga samas on hea, kui on mingi koht, kuhu saad panna asjad, mis võib-olla sellisesse disainkorterisse leti peale kohe esimesel pilgul võib-olla ei sobiks. Pocketukse avamisel läheb põlema valgus automaatselt. Soomes nimetatakse seda pocketukse tagust hommikusöögi kapiks, et ka võib-olla päris tore väljend, et seal ongi sellised kiired käepärased asjad. Ja mis on siin natuke eripärane, selles kapis on need pistikud, mis on freesitud tagaseina sisse, et lähemal vaatlusel näeb, et see pistiku raam ei tule spoolitud seinast rohkem välja kui paar millimeetrit, et see on selline väike disaini detail. Ja kappil ei ole käepidemeid, ehk siis me nimetame seda C-profiil käepidemeks, siiski on käepide. Ta on täis puidust ja täpselt sama värvine kui kapi uks, et minu jaoks on ka väga oluline, et see profiil ei eristuks kapi toonist. Vahest ta on tore, kui ta on teist värvi, aga teises küljest on selle C-profiili eesmärk siis olla nii öelda nagu ilma käepidemeta kapi ukse käepideme eest ja samas on seda kapi ust väga lihtne avada. Et kõik igasugused muud käepidemeta lahendused, pushid ja elektrilised, need on ka okeid, aga kindlasti selline C-profiil, kuhu saad sõrmed vahel panna, on ikkagi selline kindel ja turvaline valik. Ja kõrval on siis smeegi tehnika ja miks sai valitud smeeg? Ühe lihtsalt põhjusel, kuna smeeg on üks väheseid firmasid, tegelikult päris ausalt öeldes ma väga, võib-olla mõni veel, aga kus on kohvimasin, ahi, mikrouun, veini külmik, et kõik on ühe disainiga ja ka ühe mõõduga, et neid saab panna kõrvuti ühte ritta või siis ülevalt talle, et ta moodustab väga ühtse terviku, et enamus firmadel näiteks sellist väikese mõõdulist veinikülmikut ei ole, et siis paraku oleme pidanud võtma ühe mooduli nii-öelda teisest firmast ja nad erinevad, et üks perfektse disaini puhul on see kindlasti väga oluline, et tehnika näeks väga tervik välja. Ja nüüd kui siis siia leti juurde tuleme, siis see on valge, hästi minimalistlik, kapiuksed valged, C-profiilid valged, tööpind valge, high max. High max ei valitud seetõttu, et valamu ja
tööpind on ühes tükis, tööpinnas on pistik, tööpinnast vajutamisega üles tõusev nii-öelda, et see pistiku kate on tööpinnaga tasa ja kõik on selline puhas ja minimalistlik. Ja mida ma varem isegi ei ole praktiseerinud, et seina peal on ka haimäks ja see on freesitud seina sisse. Ja pliidiplaat Bora, mis on juba väga laialdaselt tuntud, et õhu puhastab pliidiplaadi sees ja see ei vaja mitte mingisugust eraldi tõmmet ja aktiivse filtriga ja töötab ideaalselt väga-väga lihtne hooldada. Ühe aktiivse filtriga võib siis 1-2 aastat rahumeelselt toitu valmistada. Ja Haimex on ühendatud spoonitud tööpinnaga, et see on ka siis selline peen näputöö, et see tööpind ja Haimex on ühe paksusega ja väga peenelt ja täpselt kokku liidetud. Kapid on nii ühel kui teisel pool, pliidialused sahtlid, nõudepesumasin on siis ühel pool ja teisel pool akna pool on õhukesed kapid ja õhukesse kappi saab panna väga palju riiuleid ja seetõttu on nad väga-väga mahukad. Köögimööbli kvaliteedist rääkida, et siin on ka väga laialdaselt teemadeks, et kas Eesti kvaliteet ei vasta maailma kvaliteedile, see on täiesti vale. Seda võiks isegi müüdiks nimetada, sest Arensi mööbel täna on tipptehnoloogiaga valmistatud. Tema tehase seade on selline, mida pole enamusel Euroopa suurtel köögifirmadel. Laserkanditud karkassid, ülimalt kvaliteetne spoon. Siin ei ole nagu mitte ühtegi põhjust, miks peaks eelistama Saksa firmat, näiteks Arensi mööble, kogu furnituur. See on elementaarne, et see on samal tasemel samadelt tootjatelt, et keegi tänapäeval kehva furnituur ei kasuta. Kõige mugavad toolid, pool kõrged, mida ma tean. Nad on nahast, pehmed ja neil on väga palju variatsioone. See tool on tõesti peaaegu, et istud nagu tugitoolis, et ühtegi teist nii pehmed ja mugavad tooli ma tõesti ei tea, et oleks. Tiivan on purgist. Purgist meeldib mul tellida, sest siin saab hästi varieerida mõõtudega ja kanga valik on tohutu. Saab seda pehmust ise reguleerida, nii nagu sa soovid, kas ta on sulgedega või kõvem. Ja purgi tiivanile võib panna pistikuid lisada ja ühesõnaga isegi tiivanitega on vaja ikkagi tootjat, kes arvestab sinu eri soovidega. Lauad on Tektonast. See on üks Hispaania firma, jälle sellise mõistliku hinnaga ja väga toredad lauad selles mõttes, et igal laual on mingi väike kiiks, et ta on võibolla selline näiliselt väga lihtne, aga antud juhul on siis jälle laual kandikud eemaldatavad, sa võid panna selle ühtepidi või teistpidi või üldse selle pealmise osa ära võtta ja miks sai ka selline laud valitud. Ma tahtsin siia natuke veel sellist soojust ja tamme tooniga elutuppa tuua, et kogu korter oleks siis väga ühtlaselt valge, hele ja tamme lahendus ja siis veidi musta. Et siia korterisse tõesti nagu värve, võibolla tuleb see kunagi seina maal, aga värve ei tahaks, et see värv, mis siin korteris on, see tuleb õuest. See on see meri ja taevas muutumises ja kamine. Ja loomulikult käivad väiksed aksessuaarid. Minu lemmik aksessuaari koht on Bo-Concept, et on see, mis siis selle nii-öelda selle minimalismi natuke kodusemaks teeb. Ja muidugi sellises stiilses ja minimalistlikus korteris võiksid ka aksessuaarid olla läbi mõeldud, et millise kannu või kohvitassi sa siia ostad. Magamistuba on ka hästi minimalistlik, askeetlik. Mööbliks on siis vannitoa riiulid, vannitoa kapp, väike kummut, nišis ja lükkand uks ja voodi seina külge kinnitatud töökapid, et need on kõik eritellimus töö ja kõik kindlasti ühes toonis ja korraga tellitud, et kõik oleks väga ühtlane ja ühesugune.
ja tööpinnaks on jällegi IMAX ka oma mõõduga, paks tööpind koos valamuga. See on väga oluline, et siin me võtsime ära olemasoleva väga eksklusiivse ilusa valamu koos kappi ja kitsa seinakappiga, mis tegelikult minu jaoks on suhteliselt ebapraktiline, sest tööpind vannitoas on sama tähtis kui ükskõik millises teises ruumis, kus sa vajad pinda ja kus sul on vaja asju panna, et see on nagu elementaarne. Ma ei kujuta ette, kuidas inimesed elavad, kui neil on väike kraanikauss, et kuhu panevad kas oma amparja või kraanikausi ääre peale, mis on siis ujub, liguneb vees. Aksessuaarid kõik on ka valged minimalistlikud, suur peegel, mis peegeldab siis merevaadet. Ja siis, kui nüüd magamistuppa minna, siis jälle seal on see sama. Kõigepealt on siis see gigatseri plaaditud sein, samad jungi pistikud, aga mis nüüd ei ole freesitud, nii nagu nad puitseinas on, et ka kivisein on võimalikult pistikud freesida väga pinnaga tasa, aga seda me ei pidanud siin vajalikuks. Ja üks põhjus oli see, et on jungi uus pistiku raami sisse käiv valgusti, mis on ka timmerdatav, suunatav, 360 kraadi pöörleb, selline minimalistlik ja hajub nii-öelda seal seinal. Et kus siis optimeerida hinda ja kus kulutada rohkem? No, esimene asi, kindel number üks on valgustus. Selle pealt ma kokku ei hoiaks, sest valgus loob hubasuse ja valgus loob tervise ja valgus loob heaolu ruumis. Ja sellist valgussüsteemi saab teha igasse valgustisse, et see ei pea olema ülikallid disain valgustid. Igasugust valgustit saab täna ümber reguleerida, aga see ei ole odav, see on kindlasti kallis, aga seda ma nimetaks investeeringuks. See on suhteliselt elementaarne, et uus arenduses kasutatakse lihtsaid uksi, mingit eritellimust ei tehta, et sellised tavapäraseid normaalseid uksi, aga antud juhul on siis kõik uksed ringi vahetatud, need on Tartu ukse tehase uksed. Ja miks on need ringi vahetatud? Üks asi on see disain, et punased spoonuksed said vahetatud valgete uste vastu, mis seinaga kokku sulavad, aga suurem põhjus on selles, et need uksed on, mitte ma ei ütle, et helikindlad, aga oluliselt helikindlamad, et kui sa seda usta avad, sa tunned, et uks on raske. Magamistoas on ukse küljes helimatt ja see väga oluliselt summutab heli. Jätab ka sellise parema kvaliteetsema ukse tunde ust liigutades, plus siis peite hinged, mis on selles korteris elementaarne lukskorter ja laiemad lengid. Laiemad ukseliistud, mis lisavad uksele natuke sellist luksuslikkust ja L-leng, et see on nagu põhi võtme sõna antud juhul, et siis sissepoole avanev uks näeb väljast välja nagu väljapoole avanev uks, ehk siis ta on väljapoolt ilus. Kõige hullem, mis olla saab, on see, et üks uks avaneb sisse, teine välja ja need uksed on näiteks kõrvuti, et sellist visuaalselt muljet nagu hoida, siis on ilus, kui kõik uksed oleksid ühesugused. Me räägime jah siin nagu luksuslikust korterist, aga tegelikult sellisest luksusliku korteri põhimõtteid mitte ei võiks, vaid lausa peaks kasutama igal pool. Ja mina oma praktikas ei ole näinud korterit, mida ei saaks teha ägedaks.